Ngatho muno ni undu wa gucoka Triza arethamba na macumbi kuria Mombatha rita riri mugaru na riria mathite na tata ese Triza onekana ni acenjetie nginyagia mwikirire wake wa nguo undu watuma andu meciririe uraguciririo ni Mike makeup artist. No before twarie ici makiria hitikira gutano notification yako na subscribe. Triza aronekana acenjetie mwikirire wake wa nguo kuria arekira ngofia ino iratuma andu meciririe ekire influenced ni Mike makeup artist uria andu mareciria makiri hamwe na Triza kuria Mombatha. Oroho Triza aronekana gwikira tukuo tukuhi na tu sunglasses akionekana fio ni aigite thi muturire wake wa kihiko na wa karagu kuria ekiraga nguo iria agitaga cia mabiriri na iria arauga icio riu ni cia guthie kanitha. Kiremba gia Triza ni kirakorirwo gikiohoka akiri live thabari-ini ino yake kuria Mombatha na turakiona muthenya wa ira agiukirirwo muno. Triza akoretwo akirwo ni macambika ake arute kiremba kiundu giukire kuhanika Triza aterigireire kuria okirirwo muno na thutha ucio Triza akorwo akiaddress uhoro ucio wingi kiongo giake guthie viral akiuga hiyo ni kichwa yangu ina trend hivyo athekete muno na akira andu matige kumuruma. Triza akugaga andu makumurumaga makimwira ati kiongo giake kihana mahembe riria ngofia korirwo ikigwa kuonania kuigite kiremba thi na akehumba ngofia ino agithie na mbere na gathabari gake kuria Mombatha. Na thutha ucio Triza ni acoka kwaria akiuga uria karagu akorirwo akimuhurira thimu athekete muno akimuthekerera ni undu wa uria andu maramucambia ni undu wa kiongo giake thutha wa ngofia kugwa atari na kiremba. Na ni ndeto Triza agikorwo akiandika akiuga uria thu ciake igukenete akiandika ndeto icio akiuga akikumbe maadui wanakuanga wamegojea hivi. Imagine kimtu kinanipigia masimu kila mahali ati atalala na viatu juu ya kufurahia. Sasa kichwa yangu inasumbua na nini na tena unafurahia kwani mimi ni wako. Triza akorwo akirakara muno akiuga ati karagu ni akumuhurire thimu thutha wa ngofia iyo gukorwo ikigwa. Triza ni akorwo agitetera akiuga ndakwendaga kuruta kiremba we no mukurino na ni ngofia ikorirwo ikihurutwo ni ruhuho. Akorwo akiandika akiuga we ni kofia ilibebwa na upepo guys, bado mimi ni mukurino. Ndeto iria iragithie na mbere kurehe githagathago guku nenda-ini cia Triza na karagu wake.